Anuwa monale omukiintu ngele ta hengana iha vulu okuhengana uuna ena iilya yili mepya. Iyaa ito vulu okuhengana tothigi iilya ili mepya kaa aaye kashali hashi ningwa monale sho. Oshikwawo monale omukiintu ngee tahengana ihathindikilwa ndishi aanamatemba nee nenge aananena otwaadha ngoo omuntu ngee keiyuvite namwene gwe tatumbula ngaye ngee ito vulundje shunandje ashike kootate kootate shi ndazileko ngaye inandizako ndatidhwako ouli mondjila shili ashike nee ngele owahala okuya iho thindikilwa oto tumbu ashike iinima yoye etoyi ito vulu okuthindikilwa tohengana kaa kashali hashi ningwa monale. Nale nee shampa ashike anuwa waadha omukiintu atumbu ohanga ye yomagadhi megumbo ndono edhidhiliko kutya omukiintu ngu iteya we. Ndishi aakiintu monale oyena ngaa pamuthigululwakalo oshinima shono shokutya ohavulu ngaa ashune kooxe tayiko pamikalo omiwanawa. Iyaa nee sho ngaa ayi kondjokana ota monoko nee okaana ke kotango ohashuna nee kooxe ndee ita shunako ando tapu nyenyetwa nenge tashunako shaashi puna oontamanana otashuna manga kooxe oshoka ye okuli omwali aka silwe oshimpwiyu kuyina ye eendithwepo kuyina kutya omwali ohiihumbata ngiini otiiyopaleke ngiini otiilongekidha ngiini oshoka okwa talikako ngaa kutya okwa pumbwa ngaa manga esiloshimpwiyu manga takolo ye nee ngele akala eli xwepo ye tashuna nee mpono omusamane oha vulu oku kemutalako. Ishewe monale aakiintu monale kayali naana haya yamukula aalumentu yawo ngele oyayi mumwe ndele okuwete kutya otapu piyaganwa ohaziko owala ye otayi koohe ina popya kutya otandiyi kootate. Ngele oya pilikisha nande omausiku ngono ndee pamwe koohe hu aza opwafa kaapuna uupadhi ohakwata owala ondjila nenge tayi eta kalala puushiinda mondjugo yamushiinda ongula shi tameneka ongula onene yomaushu ye ota shuna koohe. Iyaa nena nee pompito ndjono ohiilwako nee komusamane gwe shaashi omusamane oheya nee tagandja ombili shaashi okuwete kutya okwa ninga epuko shili. Omulumentu okwali ngaa havulu okugandja omatompelo gontumba tavulu ngaa nande okutya aaye otandi kongo okatana kandje ye oohemweno nee nooyinamweno taye mupula nee kutya o meme naanona opo ngaa yeli sho nee tekeya pepulo ndono ye tapopi nee kutya aaye otwali ngaa twaya mumwe ongulohi namukwaudimbe nenge namukwanekamba ndee oshili mukwanekamba gwandje kandi muwete. Shi nee sheetandje huno pamwe okwa thikako ngaa huno aakuluntu yandje otandi gwa evi otwali twaya mumwe shili epuko olyali lyandje shili ashike onda hala omukulukadhi gwandje shaashi uunona kegumbo wa yuulukwa yina. Omonale nee mo oto vulu okuhengana tothigi iilya yili mepya otoyi teyamo ngaa ngele weyi teyamo walya wiiye ngele pamwe iilya oto tutu toyi nayo nenge ongiini shaashi ethimbo limwe sho tohengana owuna nande uunona, uunona otowu thigi megumbo. Iya shaashi monale aantu oyali ngaa ndishi haya longo nelandulathano opuna ngaa omilandu ndhono ngaa dhali hadhi landulwa kayishi owala omuntu ito popi nee nayi oshoka kehe gumwe okuna uudhigu we inandi hala okupopya iinima oyindji ihe ngaye onda endela ashike shinasha nokunongonona onkuluhedhi. Iya yo yamwe mutu otaye keya nee kutya monale nee ngele nee pamwe omuntu ina popya omadhidhiliko nee geni ngono tandi mono kutya omukiintu nguno nkene ayile pamwe okwa hengana ano shaashi omuntu gumwe ita popi otayi ngaa afa taka talelapo koohe nenge kooyina nenge hoka azile ndele omuntu ita galuka we. Monale nee ngele aantu sho ya hokana oya ninga iitala pepata oshoka pethimbo ndono lyiitala pepata nenge lyetalo lyelugo opo mpono omukiintu hapewa ohanga kooyina. Iya ngele owaadha nee monale wuli nomukulukadhi goye megumbo ndee eto adha ohanga ye eyi tumbamo edhidhiliko nee tashi ulike kutya omukulukadhi goye okwa hengana monale nee.